KOKPIN ni coverage khaijak mangpili norokno jung norok nugui tongkhana obo wngkha Mandai block ni bisingo klainai Mandai village committee ni tribal colony ni takhok Bijoy ni Nukhung obo haikeno achumsa nogor kotor phaima bai bini nogbar kotor bai Subaisukrupjak klangjakmani koktoma tabukni o molo o jorao ha kotor tai hayung gwnangui no coronavirus no tui lockdown ni jora hambiao amo haikeno TRIPURA ni kepala wiman tabukbo kagya ngui no tongkho obo haikeno tinini o sal Mandai block ni bisingo klainai tribal colony ni takhok Bijoy ni Nukhung Subaisukrupjak klangjakmani koktoma norok mangpili o nugui tongkhana obo haikeno biriman TRIPURA ni kepal ni biriman simi masaya manungya nok Nukhung bo omo haikeno nobor kotor bai Subaisukrupjak klangmani abo haikeno jung norok oro mangpili o nugui tongkhana bini mungsa krika bewakno sobaijak baikha nokbar kotor bai borokni o Nukhungno hapangni phaisingtwi rijak phano tabukbo luko adong hunjaknai rok kebo phano naisi naiphailaiako masaya manangya kwbangma NGO haikeba kwbangma bodol rok sobaso khlai tongmani bisingo bo takhok Bijoy ni o mangpili no nugui KOKPIN channel ni chini adong rok belai kheno khamo tamni hingke masaya manangya simiya tabukhe khorok bomjaknai nok Nukhungse Subaisukrupjak klangjak thangbai kya nokbar kotor bai abo haikeno jung tinini o mangpili norok nugui tongkhana oro tin rok bo mungsa kono kaham krikha nok hamya simiya amchani lukrok bo hane wana jaglai abo haikeno bodol khe wana jakmani mangpili no nugui wana jakmani koktomarok salaikya abo haikeno jung norok no phunugui tongo tabuk chini takhok Bijoy ni bini bihik tamo saka norok khnai naide ni mung tamo ni besani bung khe no tama para tribal block ni panchayat kan tam nang ne Mandai panchayat mo bojara ni no kam thik baikha pacar somay na asumay na baikha norok bo mahike tongmani ajorawo ngaro nokon tongmani gai nokon tongmani gai sing nok wasing kangnan muni ulang tongma samo yo gai sing kharka gai testi bai ko musu nok ni kuno mani rok tiklai nar ma ha ko phan tiklai jar mai ko musa pano te kola mai moi jo tono ko ko sarai no song thamaka kebo sagora dukuman kha cerai rok simi ko kasha khar manai kisa ko me angi dukuman thanga nok bai man sap rok phainai pika tabuk sarkarni borok ko naipine keriko sara saharka sahaka tak nok tomo hai lockdown jorom dai sabai klangjaka nok tab khapang than tam nai ko nok nayo ko mai tak chana bo kre sumia se marum guroi mai ma sabai ya boskaro kai ba bono chung chana na bo nayo nok khukbo tak nayo ta sing boro chung tak tongna ba sana ba bosa pe ye nok ko ni jitang bada na sarkar mamani sarkar mamani nok na besuk bosor khatang mani itu 3 bosor tin bosor nen login borong ni to tong kho ni tam baikha 이거 저도 나오러 많이 나면 대대 타다 도나 그리고 다고 따나 바이게 거 부사고 그리 바이다 타가 뭐 마사야 만게 원 따살로 디마 당 그러면이야 지금 마상 파다게 따카랑 살면 tabo je ke baikhe nok gandi khai mada 너간티 너 것도 뭐 대어 타가 지금 카슬라 보시 카슬라 옆에 지금 스티베게 세라 코네게나 tabo nok gandi wala tam mane chongmani 저도 떠면 저도 바이타면 너간티 mairu mekhrok lara datani 너 것도 떠면 저도 시 타면 게 아보고
Abu si thama kya. Ini cuma dokter kasar mau kerja si thama kya. Nok mai mai khral tu tong. Saya kan dah tahu mana tak tahu aja tahu malah aja malah yang apa. Aku bukan lebih bag lebih mana tahu mana tahu pun dia nak hancur lebih tahu. Oh norok tak sorkan thantam nai. Sang salam nai aku nak nai nok kung sa nak ang bal basa kerja aku nai.